ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuv yuav, no, ob hnub i muaj qhov no tsab xov no kuv yuav xa rau tus tub sab uas nyiag kuv lub xov tooj thiab kuv tus channel na. Uas ob hnub i nws tau nyiag kuv lub xov tooj thiab kuv tus channel lawm, kuv thiaj li tau fiv yeem pom rov qab laib kuv tus channel rov qab los. Yog no kuv ua tau rov qab lawm kuv thiaj li hnub no kuv yuav pauj kuv lub yeem na, tab sis kuv hais rau tus tub sab los yog tus neeg nyiag kuv lub xov tooj thiab kuv tus channel no na, hais rau koj paub hais tias no ua neeg nyob yog yus siab tsis zoo yus nyiag luag tug xwb ces yeej tsis muaj hnub koj tau na. Kuv twb rov qab ua tau kuv tus channel rov qab los rau kuv, kuv twb mus nqa tau nyiaj lawm na. Koj txawm nyiag tau kuv lub xov tooj xwb, koj tsuas tau kuv lub xov tooj xwb, kuv tus channel koj yeej tsis tau ib sim neej no na. Thiab kuv hais rau koj hais tias txawm koj yog leej twg kuv tsis paub koj tiam sis xij peem na, no koj ces tsuas muaj nyiag luag tug thiab tsuas muaj thov luag thiab nyiag luag tug kom txog hnub uas luag ntes tau koj ces hnub ntawd ces yog hnub kawg ntawm koj ces hnub luag ntes tau koj ces koj yuav raug txim thiab koj yuav raug no cuab raug khi raug ntau na. Ces hais li ntawd rau koj na, ces tam sim no peb tab tom rauv taws no yuav ua nqaij noj ntag na. Koj ces kav tsij ntsia peb noj nqaij kav tsij los qhov ncauj xwb na. Koj tsis muaj hnub tau kuv tus channel mus li na. Kuv chim ho. Kuv twb rov qab ua tau los ces kuv twb mus nqa tau nyiaj na, hais no rau koj paub na. Koj ces tsuas muaj hnub nyiag luag tug thiab no tsuas muaj mus thov khawv xwb na. Nyob xeeb teb li xeeb chaw os, plaub ceg kaum ntuj plaub tug xeeb teb, plaub ceg kaum teb plaub tug xeeb chaw os, tam sim no hnub nram ntej ub os kuv tau hu nej tuaj os, neb nkawd tus YouTube mas tau lub xov tooj poob lawm, mas tau txhawj tau ntshai mas thiaj li tau siv nej tsis siv li teb chaws lub ntuj li lub teb. Os, nej tuaj tog os, txhawj tuaj nrog nrhiav, tuaj nrog ua siab ua ntsis os, kom tau nkawd tus npawb xov tooj rov qab mas hnub no nej tuaj pab tuaj pov mas ua rau nkawd tus npawb xov tooj rov qab nrhiav tau lawm. Os, mas os twb nrhiav tau nyiaj tau txiaj, nrhiav tau nkawd tus npawb xov tooj rov qab los tau li lub siab xav, tau li lub siab ntshaw lawm mas hnub no nkawd zoo siab zoo ntsws os, nkawd muaj ib tug npua tuaj pauj os, li thaum tau siv nej lawm mas hnub no os, nkawd tus YouTube los tau tawm los nrhiav tau nkawd tus npawb, nrhiav tau nkawd lub xov tooj lawm, nrhiav tau tus npawb lawm os, tau nyiaj tau txiaj los txog vaj txog tsev lawm mas hnub no zoo siab zoo ntsws os. Os, muaj ib tug npua tuaj pauj os, thaum ub kuv fij nej mas kuv fij ib tug npua xeeb teb xeeb chaw os, yeej khaum ceeb khaum kuv muaj ntsug los rau nej, txab ntawv kuv muaj rau nej os, npua los kuv yuav tau los pauj rau nej lawm mas nej os yuav tuaj lees xyab lees ntawv, nej yuav tuaj lees tsiaj lees txhu os, nej yuav luag ntxhiab luag ntxhi tuaj txog mas kuv fij nej yuav luag ntxhiab luag ntxhi tuaj thiaj li ntshai os kuv os mas nkawd lub xov tooj los nkawd nrhiav tau los lawm, ho tus YouTube los tau rov qab los. Os, tau nyiaj tau txiaj rov qab los txog vaj txog tsev. Os, tau li lub siab xav tau li lub siab ntshaw lawm mas hnub no kuv thiaj li, os, nkawd mus zoo siab zoo ntsws nkawd mus yuav npua los pauj. Mas os, nim no kuv pauj mas nej sawv daws txim siv li teb chaws lub ntuj li lub teb. Os, hnub no nkawd mus khwv tau nyiaj tau txiaj, nkawd lub xov tooj rov qab, nkawd tus YouTube rov qab los txog. Os, nkawd mus khwv tau nyiaj tau txiaj lawm mas hnub no, os, yuav hu nej txim siv li teb chaws, nej yuav tuaj lees tsiaj lees txhu, lees xyab lees ntawv luag ntxhiab luag ntxhi. Tsis ntshai os, nej pov tau lawm nej zoo siab tuaj lees tsiaj lees txhu. Tsis ntshai, nej zoo siab zoo ntsws yuav tuaj lees, os, luag ntxhiab luag ntxhi tuaj txog lawm, yuav luag ntxhiab luag ntxhi thiaj tau. Hais os, kuv ob fiv mas kuv li, kuv fiv tau mas kuv twb yuav pauj. Os, nco fiv mas nco pauj, nco fiv mas nco thum nej tuaj, os, txim siv li teb chaws, teb plaub ceg kaum ntuj plaub tug xeeb chaw os, nim no lub ntuj li lub teb nej tuaj luag ntxhiab luag ntxhi tuaj thiaj tau. Nej luag ntxhiab luag ntxhi tuaj txog lawm mas nej yuav tuaj lees, os, lees tsiaj lees txhu lees xyab lees ntawv thiaj li. Nej pov tau nej nrhiav tau lawm zoo siab zoo ntsws nej yuav tuaj lees. Peb ua tau nqaij siav na, peb noj hmo nrog peb noj na. Noj mov. noj nqaij thiab haus npias thiab. Peb noj mov na. Tais no yog nqaij hau xyaw zaub. Tais ntawm no yog nqaij xyaw txuj lom thiab kua txob, hwb txob. Peb noj na. Caw koj pas muab rau caw. Koj tom muab koj caum ntau yog. Ntias neb hauv has. Zoo no kub thiab. Noj quv ntsis li. Noj mov diav das pob cas. Kuv tej tias tsau no. Koj muab diav na. Noj ntau no rau yog. Koj yuag koj noj ntau koj thiaj rov. Koj noj nqaij puas ntsim? Noj zaub. Aub npias, tej khob puv tiag tiag. Khob no ces npias, cov khob no khob haus dej heev na, cov khob no tab peb coj los haus npias. Haus kiag mas neb na. Ib ob peb lawm, haus lauj. Txhob hloov pa lawm, tsa hlo. Koj lub plab koj haus, koj haus tau. Koj haus rau hauv cov npua nws mus ua hauj lwm rau hauv, koj lub plab tsis su li lub mus paub. Tsis hloov pa li. Neb tsis haus keej tshaj peb thiab.